Shibutiso leishi lande laka, shana bebele hinkwayon tiiso na, ina, marito hinkwayon tiiso hikuba, ma hefe muriwile, hi shikwembu. Timoteo Yavambiri 3 and verse 16. Is the whole Bible true? Yes, the whole Bible is true because it's breathed out by God. Aihlaini bibele. Timoteo Yavambiri 3 verse 16. Yeri matsalwa hinkwawo. Subilishaku, the whole Bible, rito ringon, akuna siosho, all of the Word of God is inspired when it says, Lama hutiweke hi shikwembu. Bibele aihumi munu, bibele ihuma shikwembu. And bibele yinga hitfuna hitindlela tamune. Shosungula, bibele yi endlayini. Bibele yinga diondisa. Milaba kutiba, shirusha misaba, milaba kutiba ndaliaku ponisiwa, milaba kutiba koronakashi kwembu, slayani bibele. Shavumbiri, bibele yinga endlayini. Yinga korwisa, or kulaya, to warn, kutsinya. Bibele yinga hitsinya. Nashona bibele yinga endlayini, ololosha, to make straight. Kuna shivulwa leshivulaka, in chilawamzana. Loku kotsekile awuna muololi. A dog's crooked tail cannot be straightened. What does that mean? It means lishaku biliyamunu yibihile ngofu akuna munu lakotaka ku kululamisa imbiliyamunu kambe Yesu Christe e bibelen bibele yinga ololosha munu shohetelela bibele yinga korisa eku lulamen bibele yinankoke nguf. So I fushiten. Shana bibele hinkwayon tiiso na, ina, marito hinkwao, intiiso, ikuba, ma hefe muriwile, ishikwembu.